Langona lava le anganga whamaulalo. Ia tēnā ne fō le whaaro alo tele I lautou whita tāpua I ma lautou whita Faafofoga'aga Samoa. Whailoa I atua I lautou mafuta mai. Au nanga si whonga o le tae fōu. Au tātou whianga I pēa ma te ute ma whaiva o le nei aso. O e sa ngā lulue. O e fo I sa whianga ima ngā lue ngai tutonu a inga. Tautua ina mreatina enga o a inga te tasi. E tēnā ne fo I o le whanau I ana tua o onga. E la ua mapuane ina ua pō fo I aso. Tātou manatu e alia. Avisivi inga o tātou tua. Tātou whawhiteia luna alofa. Awa analese anua lava lona whaatasi mai ia I tātou. Ia se Manuia le mawhai lava ona o tātou pali fuafuanga mawhaiva sa whenga iai. O le aise teimi la mua. A matusa mātou whawheloa. Se o mātou whaatalo whaloa I atu I lautou pa ia ma lautou ma Malo. Ia ai whaisi tātou rotu. Ia ona o tātou a ngā ielea. I Polokalame pe ona Fofogaina wā. Le nei aso ma le tātou mafutanga. Se vi inga o le atua. Tātou tāpo iai. E sula ilu nā lofa mo I tātou le nei aso. Tātou tāpo I atu le atua. Oh
o whaia se tātou te talo. Tātou I whoma te talo I le atua. Le li le atua pa I ai. Le atua mamana, mamalu, masilsili ese lama la ufio. Le lama se tase va ai ia te oe maola pea. O le whailonga lea o le mamana silsili ese o oe lo mātua tua. A lo mātua o atu la ufio I le ni vaenga o le aso. Mātua te whane ne ina ma whamanuina la ufio. Ma se ia batu se whawhitai ia te oe awa ua maalie lau tau singa I o mātou wola I le ni aso. Mātou whawhitai le li o na oro mātou wola ua e whatu mawina. Ina ua e whina ngalo pe iai. A wai le ai lava se tasi iei se malosi. E tūma te e atu I le pule au au ma le mamana o la ufio. O le mafuanga foi lea e mātou te o atu ai lava ma le loto wha mau lalo I lumo la ufio. Mo mātou loto e ftali tonua ia I le li o le ai lava se tasi atua. E mātou te vi ia o na o la ufio. Mātou whaftai le li o na ua e whapale pale pea I o mātou o langa whale tangata. A o mātou manatu le li I lo mātou vai vai I le pale whenga iai ma le lofa o la ufio. O na o mātou māsiasia lea ua o lo mātou o langa whale tangata mātou te ola whe mō wai. Le eise tasi ato toa so na malosi. Mātou te ngā wai ngō fie le li I wha o so songa atua ese I o mātou ola. E mese lava o lo mātou mana o le li mātou te asosi ai I lea mea ma lea mea o le soifuanga nei. Ma o mātou atu vale ai le li po le awhape I lo mātou ola I nisi se kone o I luma atu. Ia e pe ta I la o fio. E te lea mane e ina ia winga whale tonu o I mātou o tangata. Wa lo ua lofa e ato toa. O lo ua lofa e muti vale lava lea. Ma o lo ua lofa e tū noa pea ne li whaftai. Mātou le ngona le whanga e tia ma le fia I o mātou loto. Wa o mātou manatu I mena o mātou whai le ne yaso. A o mātou manatu le li I o mātou ola a o whewa I lunga o ala whaingata. E lama lava le hoti a I mātou. E mese fo I o lo mātou loto I pea I le whaamai e pea o na lilo fia ai I le larulangi a toa I nei o na po. Mo mātou fesilia ne ai. Ai se alava uola I pea I mātou. Ai mātou te whaftai le tua. A wae ui ai na ua a vea e le whaamai ma nisi whaalamlawe tutupu whaafosei le soifua ma le ola o le ano anuai ma le lau te lenga o tangata. A o le nei lava e tutoe I mātou. O lo mātou te tonunga la le li le o sa mātou a mia o sao matonu. Ele I ato toa foi o na lava ro mātou whaatua. Ia e peita iane le li E awa au na o mātou whaafteia oe lo mātou tama. A wawa e whesoasoani pea I lo mātou vai vai. E ala I lo whautua ina pea ma lo musu e ina pea o mātou loto. Ina I o mātou whaamalolosi. Mātou te sa ili ala. E pui ai I mātou lo mātou lava ola. Whaaftai le tamai na ua o mātou le langona se manatu e whaatau te e ai ia o onga ua o mātou maua.
Me se lava pe au mātou manatu i lo mātou au mo te tae whaitaua wa whiong pa ia. Ia lo tō mau pea, la wa whio le li e ala i lo o ngang sa. O le mea lo fasilia la wa whio e musu ina mata i ala ina o mātou ola i leo langa nei. E me se o lo walo ke riso Yesu le li i o le mea lo fatupito lea la wa whio na e sa ili ai o mātou o langa le ato toa. Mata wau na ilo fia i le angsala. Non maliu marona to e tu mai malo le ato angale li i o whaorotanga la o fio. O mawai so mātou inati le li i. I le ola e whaavavau e ta pena mo i mātou e whaatotua i ate oe. Ia tu mawia i ate oe rulawa mamalu malovi inga nei se ia o i le whaavavau. A o mātou whaatanisia mwhaororo ma aulo wa lofa. Ina ia e tu mau mpea ia i mātou le li i. O a fuafuanga o le nei aso, ia matau o lumanga whaaiu i ngā luenga lau whanau. A poina e o aonga le nei. La mātou tautua nei fo i mara au nanga. O lo mātou tautua i nai lau fio e ala i au tangata le atua. Whamole mole. Suasua ni mai lu mātou vai ma lo mātou vāne lea. O mea lofa o mātou manatu, ma upu mātou te tau te talai, lea tua whamole mole whaatonu tonu whalaula au fio. Mea pea lo file mu lea tua, e lango malui na ai o mātou loto ina nei whaao soina i mātou. O na le tau pa ia ina ai leo lau fio i seanga mātou te whai. Ma futa mai oe ia i mātou lea tua, i le nei vaenga o le Afiafi ma na mātou tautua. Whamawhana e oe le tua loto maanganga ua nuti momoia i le whanonoa. I la tau foi o fia maua lau Suasuani, ta iane e la au fio, ia ni au angelu mai a te oe le li i e te whaasino ia i la tau, ina ia mawhai. O na maua pea e utangata le file mu ma le Suasuani o lo fia maua. Me ua se maang sarai ma tau le wawhenga iai ma lau fio, a lofa le tua whamangalo. Ia o le nal talo ma le ulenga, ala atu i lo walu pele o Yesu ke riso lo mātou li i ma lo mātou whaolo. Amen. Fetalaiga.
O le ua mai atul tātou whaingarotu o le vi inga la maulu tātou tua ia le tauan whaititia I lo finangalo maso mātou roto tātou wha moe ia ina ia longo malie I lana Faafofoga'aga o tātou langona ma o tātou manatu ia o se whawhetai, o se whato ese. Ia ma se tufo iai o tātou langona ma manatu ina ia sila alo whamai. Ia ma ia talia mai na tātou tāpo inga. Ia wa amatai na tātou mawhtanga ili ni aso. Ai e maurunga pēr le ngang whaalualu. E lo tātou palawhenga iai Samoa I lo tau Fita tāpua I malau tau whaafonga mai. Ngā Afiafi o le lalulangi o lo o tau Afiafi on papa awai. I sa iri ngā Malo, so e ngā Manuia. Atina e ngā o ainga. Ai te nane foi o le isi lava lea langona māwalunga. Ina ia awa o ina whanau. Ina ia soifua ata mamai le ngata I le poto whaona ponei. Ia e utu wapea ma tau mi ai le awa uina I tu whalenganga. I le whinangalo lo tātou tua ina ia soifua Manuia. Ia ona o mātou whapea tua ilea. Ia le tā whatolu o sā ma whaingatā o lo tātou atunu. A mataia sa mātou whawheloi I le itu vai o le tala lelei. Tātou mafutai ma suli ma aia o le atua I le lalulangi nei o lana au whainga luenga pa ia. Tama whasau o le langi. Ia I sunga I whawhengainga ma o lātou whalitua. Tāpua inga ese ua whatuina ai mila ma ala I lo tātou atunu. Ia te nane foi o whafo mai o lo tātou atunu I so se tūlama o le lalulangi. O lo o tātou osia I pēr mafutanga whale kalesia. Ia mātou te whawhelo I atuai I le pa ia o la whainga lunga tofia le tua. O le ainga sāle vi. Malo lātou tuli vai le ngase I le tua. E no noni manu. E ala I la lātou whaiba te talo. Ina ia Manuia pēr. Mana lātou te talo a wānganga o Samoa. Ina ia soifua whaapa iaina. Ma soifua mā te tau I le atua. Ma ia vi ia I le atua. Ono I tātou. Whawhelo I atua I loutou pa ia. Nei tu vai o le tala lelei. Malo le soifua Manuia. Malo I loutou whaiva o le tālai. A wā le whinangalo pa ia o lo tātou atua. Ia. Ele ngate lea mātou te whawhelo I atu I pa ia I sā ma whaingatā o lo tātou atunu. Ia, le atunu tofi e leo se atunu teriola. Le atunu a si I le lima e whatulou, a si I le vae e whatulou.
mātou te whaafeiloa ia tua i le nganga whaaloalo. Pa ia lava lea ua tama ma ainga, o ainga ma tama. Whaare whao le usonga ia tu mua ma pule i tu au ma la taua ainga i le tai, ma le vaa o whanoti, tālofa lava. Ia i le ngate lea, sua ma le vai whanua, fo mai tu langi sa ole masale au mua ma le lau niu na sailua. O pa ia e tausi e tama matua. Mātou o atu o wā oe manua i le motu sā. Fiongo le fio la au nā mutasi. A fio li fatuia te nane foi la wa o to o pa ia o Samoa ma le atoanga ia o na mamalu. Mai lava i le one le utu fio le tui manua se ia pa ia. Filima pule tu. O le maota o le tamaitai o nā whanua. Ia na i tea ma tawilo ai pa ia o Malo. Mātou te whaafeiloa ia tua i le nganga whaaloalo tālofa lava. Mautu atu ia. Nunu atu. Whaiva te tofi lea o le whale upolu o la lātou ngā luenga whailea. O le tausi o sā ma whainga tā wālo tātou atu nuu. Pa ia whare Malo. Sā mua tuto tasi. Ia, e le fio ai o lau fionga, e le sui mamalu o le Malo tuto tasi o Samoa, ia e te nane o lau masiofo. Sui o le fono sui tofia, ma lau wharitua, tā lofa lava. Fio o le fionga o le tumaitai pāli mia, ma lona sui, ia e te nane foi le sao whainga ia lii ma tamaitai min sta o le kāpeneta, tā lofa lava. Whapea foi sui min sta, ma min sta langulango, ia whaafeiloa ia tūlanganga whaaloalo. Le fio le fionga le fonga Fetalai, mo le sui fonga Fetalai, ia te nane fo le lau te lenga o whaipule o le pāle mene o lo tātou Malo tuto tasi o Samoa. Fionga le whaamsino sili, li ima tamaitai o le whaamsinonga, te nane fo le ofisa mamalu o le whaamsinonga, oruma whaurulunga o matanga aduenga, whaafeiloa ia tūlanganga whaaloalo tālofa lava. Ia ranga te lea, ele whangaroina ma tua tausi o lo tātua tunu, e ua whaalangi o lau ao sina, o lo tau whaiva te tālo, tā puai le lau te lenga o ainga o alo whaiva. Sa iringa manuia ua le so, ia i tutono o ainga te tasi o nuu, tau tuai le kalesia, ai meise foi o le Malo, mātou te whaafeiloa ia tuai. Ia te autou te māmatina mātutua tālofa lava. Le lau te lengo Samoa ua poto mwhaatasi mai i le malai o le si ufonga le tai au fau, ia te autou o wō ma paanga, ia e masani ai le ni au unanga, ia mātou te whaafeiloa ia tūleanganga whaaloalo. Ia, o autou saunuanga, o autou whaatalofa, o autou whaafeiloa i mai o whaamanuianga, ia e langona i lava le lotu wha maulalo mau mātou wha peatu tālofa lava. Le mwhaiona o mātou laulawina o tau suafa ia au sila fia e le tualo mātou nganga whaafitai ona o lau tau mawhitaina o le tau tua al si ufonga o le tai au fau alo maia. Lau tau au na masani so e foina setu Suasua whaatasi ai ma le o lo tai de soa fionga le whaatono o le ni au nanga le sunga lau au ia tuila epa soa whaafitai soa. O le a tātou mafuta e tau tua lo tau pa ia mōle nei whai tula se ia iai se taimi o mua o le nei Afiafi o na tātou tau mawailea. Pese o la tāi nātu i le nei taimi sifun mare 5 minute o te ainele li tula e 5 whaafeiloa ia tua i lo tau pa ia ma lo tau mamalu. Mū le loto tula ia sau noa masasa. Uzi marwafa. Soifua mai o tangata
Minute te nei le tula lima Faafiafianga au pese soi fifiloi ma le siufonga matangofia o le fionga ia whanana Jerome Cray ia pe ona moli ata ua le whalau teleina o le whaafeiloa ia to le siufonga o le tai au fau au alo to fita whaafongafonga ma le whaatasi mai ia Australia, New Zealand, Samoa o le waso se furu ma le lima o tau se furu ma le whale ia mātou i nei Amerika se mea a wawe o le aso ia le fo i la ua afa le masino o Januari ai pe ia e li mamau atu talu na feula tātou paluni o le kilisimasi ia ma tau mafa le tipulini o le vaeluanga o le tausanga fau e pe ia le fatoa te atu talatu ana po ia e whauta o le ua afa le masina ia ma lor fo lau e uia no o lo tātou loto lotoi pea i le vai tau o le whaamai. Ia ma mea tutupu i lo tātou o langa nei. Ia e mauti noa lama e leo tau mamao lo tātou o tua alofa mo i tātou. Ina nei o tātou fesilisili pe tau mate i o tātou loto. O fia ea o iei lea kua alo ko kupu ngei mea. Aua lava. O le fautuanga lava lea al si ufongo le tai a fau. Aua lava ni ia i tātou le nā langona masalo salo. O lo tātou tua o lo tolotoi pea mai tātou. Fai mai manatu o nisi o le au. Sue maskola o le tuspa ia. E silio na lata mai le tua nai lo tātou manava. O lo tātou manava i nai le o kisene maola i tātou. Se whautala i le maua lunga. O manatu o e ata mamai e sue mai lo ilo. Le tala le lei lo tātou tua mana fionga. Ua o lātou manatu ane. I le tūlanga le. Mai ao no tātou teltonu iai. Awa tātou te tau se ina se langona silio na tāua. E langona ina e nisi o tātou usua tangata. Tau whauna o tātou langona le loto wha maulalo ma o tātou whaftai le tua. Whaftai ona o le nei le sona ua whalea onga i tātou. Ina nei o tātou whapeane o whea elu tātou tua a o whioki ka ngaka ringi whaamai. Le ngai fo i o whaali ali a mai le ngai variant fo. A o le fo i ese le a asa o le omi ia i pi on whaingoa i eisi. Ia. Awa ia. Ai oi ma le loto wha maulalo. Awa ne ia i tātou le nalangona. E le o mamao ese lo tātou tua mai tātou. Ia, tātou loto te tele. E ui aina Fetalaiga i langona e lua. O lo tātou usi tae i polo inga e ola ai o tātou tino. Ma whawhanga i nai o tātou langona ma manatu e ola i fo i o tātou wanganga. I tūla whono ma lapta inga e pui ai tātou i nei whamai. Ia alo whina mai fo i si whape sa o la tū langona. Tali tonunga fo i whaale kalisia. E le te tau e on whaale ngaina le malu o le atua i ni vai la au e a whaina ai le soifua maraona. Fetalaiga i ama mumu whaalo solo tau matenga malangona o tangata. Ai e awa ona o tātou whapeane. Ia. E paua le tātou matawhai oi ma le tātou wanga luenga e whai. E le lei le puia. Nai lo le tonga fitia. O istanga tolo te te epe i mea nei. O la e soi fua maa lolo ina e o mali temile nei. E le oa whaina i le whama. O le mea whalana tātou te ofo ai. A wā, po le alawana la tunga yo inga lai whai. E maa fua ai, a wā le tatonunga.
e fesoasoani le vai la au pe a fai ua atoa utui. E wia a fai e te alatu e fai lau suenga, ai saule i unga o lau teste pasti. Ia a olo iai se vai la au e fesoasoani e pui puia oe mai le o iai se tūlanga sili o na whaingata e ono a whaina i le soifua. Ia tua tātou te talo pea i le atua. Ina ia a mai pea lo na malama e whaatama mai ina i tātou. Tātou te langona ai le awala tātou te fili ai. Mōso tātou le lenga. A tātou anga i le amatanga o le nei tau sanga ma. Ia o le wha mawhanawhana le nānsi ufonga le tai o whau. Awa ia tātou te loto vai. Ia ma tātou tu fesili po fea o iai lo tātou tua. A tutupu nei pe fea ia i tātou. E le ngata vo i lai po ngai wha mai. A o le tau whaunga o le sao ma le tonu e ala i pūlenga wha Malo le lalolangi nei. O lo o Afia i fo i ma le tātou whainga Malo i lo tātou atunu o e pele i o tau whinangalo ma o mātou roto. Pau ala tātou matawhai o i tātou te talo pea i le tua. Ina ia a o ina i tātou i lo nā alofa. Tātou te fili tonu ai. I me ao na o tātou whai. O atu langa o ia o tau matenga o langona mamanatu o whaalua whesasi ai le fili al tangata lavaia. O le tua ai whaamawhanwhana iai tātou. A tātou iai lai le amatanga pea o le nitau sangafau. Ia tau ana o tātou mawhau ma o tātou manatu. Ia i fwoi seisi stepu tātou te la asia. I le tātou whaulanga o lo whai i le nitau sangafau o tātou Samalia. Luas fun mareuno minute te ainele tu e la e 5. Ia, moli atu pea nai Faafianga o pese ia tātou te mawhau wai pea. A o tātou iai i le o ngātu tono o le ne masina o le nitau sangafau. Maile
Fianga voi peso e filoi. Pano file muai foi o tu langona. Fina ngalo fianga iai ma to tu nga foi ole ne yaso. E tena ne foi ole o se fia. Ile mamafa foi o ngā luenga sa auto fianga iai le ne yaso. Ia awai
e pi a tātu lo pe se whapea ia o toe e se whaalongona o reisi lo matua. E pi o toe mawawau i aso ia o kako whenga iei ma se whepāng ke fo ia li ma ke ki savalalo. E te iau toe tau ai mai la ngona ma manatu na ia tātou tū ma tātou wanga e pi o na masani ai i taimi fo o le malosi. Ia ai o le o tūlai mai tātou taimi toi luas funu ma le ono minute o na tāle o li tūlai ono. Tātou Polokalame Fofogaina e le nei aso Polokalame masani. Me se lama le tātou Polokalame o le A Le Fai'oa. E pe ona filifilia ai le saufainga ta i fo o le nei o unanga lau tau au na whantau wā ia e whengai ma tā upo o le tātou anganu ia ai o le nei laso ia e pe ia ona masani ai e le tausanga umamai ia tātou whatalitanuanga fo i manai ali i lo tātou tunu e pe o le aso le nei ia aso whareile lo mātou i tūlangi, aso tōna i lea i lo tātou atunu i Samoa, Australia, New Zealand. Sa masani o na whailoa i mtalatala noa ai ma le fionga i le te whono o le vaenga whaupwhai, a le whatuatua i le tua Samoa, tasi le fionga le li minsta o whatuanga mwhai ngā whaiwa, le sunga i la aulia le maletoa, le uatea, pola tai Vao Smith. Ia pete iane ia ona a wasonga fua ia o le tātou wo masani a vui Seigafolava Masinamua. Ia ele i le leif so ta inga i le amatanga fo le ni vai aso mo le fionga ia vui o lo pisi le te fono le fionga le minsta i nisi foi o tūlanga Suasua o lo fiangai ma la tātou a inga whaupwhai i Samoa. Ia nisi foi o whamoemoenga o e kalesia po nisi o whioanga i lo tātou atunuu. Ia e tusai o whanamlawe tukwa fosei e pe ona ua tua ngia ai le whionga ni mistai ala audia le malitoa. Ia o maua fo le havanoa. Ia se toi whatonu ai nei whale tonu nei e le amatanga o vai aso. Ia e la tātou o masani a vui Seigafolava Masinamua. Ia o le tūlala e fitu i teimi wha Pasifika i Long Beach, California nei. Ia o le tāle nā o le wha i Samoa. Ia ua umao na atofa e whailoa i mai eile whionga ia vui Seigafolava. Ia mo nisi fo i o vaenga e au na longolong pui ali i aile pa i o le tātou atunuu i tūlanga fo i o lo o i aile tātou atunuu i Samoa malana whainga Malo i le amatanga o le nitausanga ia lua se furu ma le lua. Tātou Polokalame nā mo le nei aso ia e lautou whita whaafonga mai. E te whaafeilai ma whaatalo whātu i le pa i o le atunuu mafuta mai atunu ese o le lalolangi nei o lo outou ma ua mai ai le si ufafonga o le tae fau ma na Polokalame ma tau te whaafeiloa i atu i le nganga whaaloalo sunga i whaafengainga ia a mise o whaletua o tapa au ma tamali o whaletua ma tausi o saoao ia ma le au talavou. Ia, o lo tātou mafuta i le aso ma le aso whai mapaanga le nei au unanga mātou te whaatalofa ma tu e whaafeiloa i atu i lotou Afia ma lotou maliu mai sumai ia tātou te mafuta i le au unanga al siufonga o le tae whau. O le nei lava vai tau pise i o lo o te taipea langona ma manatu o le Polokalame nei ia ini a leo ni ala ngā upu o ni muanga ngana si o tātou sa ili ai ni tūlanga o loo iai ta oto ai a tātou tū ma tātou wanga e fua i mea o lo tutupu mai lo tātou tunuu leanga po ngā whea lava o le lalolangi tātou te sa ili malo ma ta ape solo iai
Ai le mawhai lama o no tātou whaangaloina, no tātou tunu, no tau soifua, mau mātou whananau mai. E pe o le nganga le nai, whawhatu ai pea ni Polokalame mani Faafofoga'aga. Tātou te Afiafi ai pea i lo tātou tunu i Samoa. E pe ia o le ingoa o le tātou Polokalame o le Afiafi A Le Fai'oa. O tātou uma o Fai'oa mo lo tātou atunu, malatanga nuu. Tātou te lalafo ni o tātou manatu e oa atili ai pea la tāanga nuu. Ma tā mea sina. A wā ua tele suinga ua iai i le lalolangi atoa i nei ona pō. Ua tele ai fo ma suinga ua suia ai a tātou ma tāanga nuu. Tātou te se afila. Ina ia alofangia le atua. A mai ni manatu. Tātou te whawhatu ai pea ni oa e ala i o tātou langona ma manatu. A maua fo ina tātou whaamanuianga. Whaale tino nei e fōa i mai le atua. I au tau a au mau mātou rima. Tātou te anga le leia i o tātou tangata ma o tātou ainga. O loo i lo tātou atunu. O oa umana. Na o tātou moe miti ma sa afi iai. Ina ia maua ai pea sa tātou waunga. Mō lo tātou atunu. O e fo ila o le whapitoa fo ila i le tātou Polokalame na o Samoa i whafo mai o lo tātou o le li o leo o lo tātou atunu. Whapena fo i o tātou tangata i Samoa. O tau talia i lau tau whaafonga mai sa mātou tu alalo atu e ala i Polokalame. Ale si ufonga o le taia fo. O tātou lava o Fai'oa, tātou te whiliina ni manatu e oa atili e pea i ala tānganu, malata wha Samoa. O lona winga, ele sa ilia aila ele lumanai, i nisi au ngā tupulanga ele lumanai, a tātou ma tānganu. A wā o lea e tū mau pea i o tātou langona ma manatu, e tau auna o tātou puti-putina, awane i tō whatu i moana. Ia. A tō whawhelo i atu i lo tō pa ia ma lo tō mamalu ma tō Manuia atu lo tau sang whau i atu tō umalava o wō ma au me mamaya le si uwhanga o le tai o whau. Ia mori atu pēa nai musika. Ia, awala fo e le whanu whangofia ina o tō whinangalo e le nei vāenga o le aso. Usimat whawhanga. So ai le lawa o Afiafi mana tua le o ti o Fetalaiga o fungala awa teu ina unia le vala au ya Italia ina setu ina nau matala le tunga mau lo ti ute ia longo mai ia usa o atua a Fai'oa o le lango na taua tua si pua-puanga Elena o ita uanga sala e te sona moe a ele ala uale ai se tuina nau
Ia, o si ufonga mātango fia lava le nā o le au fai pese ua sila fia uma. O le 5 stars. Ia, e pe ona mōli atu pea awala o tō Faafofoga'aga Samoa. O le ua tūlai mai le taimi to e se fulu ma le 5 minute ona tāleo le tūlai ono. Pe lava ona wha lauiloa atu, ia o le tūlai fitu. O le a maua i fo i lava noa e whaataltala noa ai ma le fionga i le tama satuala, fionga ia vui Seigafolava Masinamua, ia wā fo i le nei aso, pe a ona whaalauiloa atu le taimi umawai, ia ole ava noa mai le fionga le minsta o whaatoanga mwhainga whaiva, sunga i la aulia le maletoa, ona o nisi fo i o fuafuanga, e pe ona o lo o iai le nei aso. Ia ua maua le ava noa ma le fionga ia vui, ia ona sa fea le tonu fisota inga i le amatanga o le vai aso, e pe ona utou sila fia. Tala mai lo tātu o tenu, i staimi ona maua mai lea, e pe ona ua whaua wina peo, na ngā lue ina mai e le fionga ia leilua, a me tānielu, ia mai lo tātu o tenu i Samoa. Ai o lo tātu iai pea i le nei vai tau o le whanga iai ma awala ese pōpua ngā tia i le whaulango, i le soifua mreola. E le ngata o whaalawalawi tutupu ai i tutonu o le loto i whale o le whale ainga. Ia e mesela foi ia manatu o le tangata lava ia e a whaina ai ana fuafuanga. Whaamai pipisi. E le petia ai le nofo file mu o manatu maloto. Awala ese le mau whaamai o lo iai. Ai pia o le talitonunga, ai mese lava le COVID-19 ma le iwa ma lo tātou a whaina tele ai. Ia o le talitonunga o lo iai. Mese lava i lātou, mai tātou uma o lo o avela tātou whaalango-lango, ma lo tātou talitonuina i vai la au ma tui pui o lo pui ai de soifua ma leola. E pe o le talitonunga le iai nei. Awa o lo o blanga ia fesili. E whapea aise ala e mafua e ona mali liu i lātou wa uma ona whaitui. A whai wa uma na whaitui aise au o toe o ai le tūlanga whaingata wa maliu. Te mana tua le isi au Polokalame le tausanga umamai. Ona o lo iai fo i o lo ta oto le maliu i te tonu seu ainga. Tonu o le ale pule anga le leia lo tātu o tua. Ai whatu mawina pēr leola. Io le atatu le mafuta i fo i le asong fua o le vai aso fau malona asfareili. Io no tūranga fo i o whaalamlawe tawana whaatino i le tautua ina o mea nei o ainga. O loo iai le maliu i te tonu o seo ainga, maane le Faafofoga'aga. A o le toe ina la, wa uma na whai ona tui, i seo anko le umaliu. Te mana tuala na utaltala noa iai le tūlanga lea i le tausanga umamai. Ia, o lau fo i la i le fale. Na utoe anga iai Polokalame fo isi tui whaalongolongo pe sa whape i ona o ta tautuaina loutou pa ia ma loutou mamalu. Au tau atuai la i se komeni o se fesili, seisi fo i sa mafuta mai le napo. E whapea mara fesili, a whaila wa umana tui le toe ina so fo ina i se awa maliwai. Ta ua i o le fesili. O le tali la e whape nei. E le mawhai ona whaasau ina le soifua o se isi le whaisa le ua tui ai. Pe lua tui ua uma. Pe tu atu fo iai malalona tolu o le vaila au o le whaisa anga i le pusta. O le pusta anga i
ile variant le o le delta. E le mawhai ona whaasauina, pe a whai e tele nisi ngase le pipisi o a fia ai le soifua o se tasi. A mise la mai le au mātutua. E ua ta i ono se furu, ono se furu mana tupu tausanga, fitu se furu mana tupu anga i lunga. E le mawhai ona whaasauina ai le soifua ma le ola. Whaamai le pipisi e pe ona utau talangia, o le toto maualunga, o le suka, a whaina i fatu maa po kinis, e a whaina le fatu, ia, pe o le a fo se tūlanga o iai le mama, ioi. Ma nisi la fo i tūlanga ngase whapena e pe o le sela, e le mawhai lao na whaasauina ai se tangata, e telini ngase whapea o lo iai. Ia, tulo wāre whaafonga se o ainga ina ni peane, po le ane me ua utala talai, kua whaikakala le ka umo ia mea, le anga e whapena la se o anko le umariu. E maliu ane le tuina, umana whaiona tui, a olo la mea e ngase whapea. A tono olo whapena fo isi, se uo mamaya le ni au nanga. O le sa tautua i le nei au nanga le si ufonga o le taia fau. O le perese tene o le nei au nanga. Sunga le whawhengainga. Se polona li tanu wasa. O le tūlanga fo i le na. Pata se manisi. O le au le tau o la tu suafa o langa o tele o malama le iai. Ai pia o le to'olua lea. O le la nata mai a te aulo umalama lama iai. E le whaasauina e le whaisa ma le waila au. O lo tuina ina ia puipuia mai e le whamai. Ona tūlanga whapena. E te tau lao na ia i tātou se langona whailea. Tau no tātou sa ili fofou. Ioi. E le ngata a whaiwa umaona e tui. Tā ua tele lea. A olo iai fo ila nisi ata mai na tuina e lea tua i nisi o lana whanau. Sue i nisi fo i mai la au e au ngā mo i tātou. E pei la o le nei. Olo o le mapu pea le tau longolongo le nei au unanga. O le vai le nei. Ua moli mawina. Le te leo le suinga o ngase o nisi o lo Afiafi. Le Asia Redox. O le fato a o nei mai la vai la ufa alongo. Se tasi fo i o woma mai le ni o unanga. Se tina ua whengai ma tong fitinga o le cancer. O lo o tu usavali le fale mai a wale whengai ai makimu. O le tele o a fianga i le kanesa. Ua sui a toa ai le malosi a toa o sia tina. Ai pita iane ina ua whaasoa i ai le whaatonu o le nei au nanga marona wharetua le vaile nei. O se tala fiafia. Ua te le swinga o le wharetua. E aua ina le talitonu ua ia fō mai o lo whengai ma le tonga fitinga o le kanesa o le nei wharetua. Po le a se vāvenga na whai ia. O le Asia Redox. E le whapea e te inu ai o na te ailea e te leto e suka. E te leto e toto māua lunga. O le a whaamamaina ai ia le tūlanga o lo māmā ai meise o whatumaa. Pauale tāu o le vaile nei. E toe rejuvenate ai o tātou tino i sele o tātou tino cells. Reboost ai o tātou immune system. Ia. A whale tonu o tātou cells o no le tele o ngase o lo iai tātou.
o le whaaitia fo ile nā o le mālosi o tātou tino. Ai pita i la o le au ngā le nā o le Asia Redux. E toi wha mālosia ai o tātou. Ia o tātou Sauls. O lewa o na mamate o na o Afianga i ngase ese. E tau ala ona o tātou wa uina, ma o tātou sa ili le sona ia Manuia hai tātou. Ina ua Fetalaiga o tātou langona ma manatu. Aua tātou te tāo fiofi ma mau i o tātou lama tali tonunga, ma atua ua masani ai i tātou. Te tau ona o tātou sa ili whale aonga i fafo. Ma aini le sona i mea aonga e whetau i mai tātou. E le ngatana o le vaile nei o le Asia Redux, e toi whainga luinga ina ma wha malo sia o tātou Sauls. Ia, o iai fo ila markurimi le nei. Ia, a tonu o se fianga tele le tupā o tamai tai matina. Le anga o le mai loa, le mau pauta, ma le mau tūlanga whapena, e kauki wa ai a o i kokongo ngo Foafi o Fetalaiga o ala, ia o te tonu o whale o loa te tele, e nga sa whaiang ia o le kamai kai vai, ia vange le whaaka, ia whapengei solo ma, o le haling o le melena, o le fear looking good, o le fear look good, o lona winga. E sa o ia le pese foi lea e le tise, ua maa i tama ne tilo mai, ua maa ngumi aku maka, e kamala lea, a whaia e toi fia fōringa pepe, le pautala le nei, o le kolimi la le nei o le Asia, e toi whaamalia ai la ngona na, a whaia wa e whase furu, 5 se furu e tilo atu, wa a maka nga kāu peupe mai mea i o maka fui le ia, nini la le tamale, le umia ai koe whaalong, ai koe kilo, ia ua māuia kuanga i meanga, ioi. Ai mise la o tau ia fia fōringa pepe pea i le vai taulen, lea, kamalea, ioi. Ia, o tūlanga la whapena, e te tau aona o tātou, te tala o tātou langona, whalau tele le whale i o tātou loto, tātou te saili le sona i mea au ngā mo i tātou, e le ngata o le soifua maloloina. Ia e au oina e o tātou langona mamanatu, ia ini mea fau tātou te maua. O le vaila le nei, o lo e mawhaiona e whaafsota ia le tamai ta e o Saunia i Aukilani New Zealand, i le telefoni o lua tasi, lua o walu, lua 5 fitu tasi. Fesili mo Saunia i Aukilani New Zealand i le telefoni, pea e fia maua se vai o le Asia Redux, i le telefoni o lua tasi, lua o walu, lua 5 fitu tasi. Ia o le tamaita i a lusi i au se talia, whaafsota iane i le telefoni o wha tolu wha, 5 wha tasi tolu. Toi whaafonga mai, le tamaita i o lusi i au se talia, o le telefoni o wha tolu wha, 5 wha tasi tolu. California nei, Malo Beach, o le whalitua ia soli ulale, i le telefoni 5 onolua, tolu fitu o onolua. Toi whaafonga mai, whalitua ia soli ulale, whaafsota iane, i le telefoni 5 onolua, tolu fitu o onolua. Sa ili fofo, sa ili matangi, ia inisi fo i o vaila au o ngā osia, e le malama whaasoa o le tua i ona tangata tamamai le Asia Redux. Ono, leo tātonu ale tūlai ono, ia, tātu fo tātu pese lea, mawai ai foi o tātu maftanga ili nitimi. Only time really only asrupi yungal fafati mai mamu maliatu eu langa satau papalu le faliu o tau patu le aisi le tisi
na omuli fanu Leilo auni mata Bala bala ia suru malava Sio chamba Ngalue na oi lava Le pa ufangu chamali mata Se taui amu sisili apa Moso upili Nane iyo ufa ashala Oulua o matu matua Olembe alo for mai Ilea tua Olua ngalue ngalende uafua Walema failo uola fia chau tua Papa, o se lulu fa ala ia sumalava. I fang se au ni tauanga, fainga ta uli ulanga, le fanau ya toma lama lama. E fanga wili mama. So shimi chau mafa a uma ichifa ama fana fana aya fa ia ulianga olo utu amali lapa lapa elua upu ya awane iu ushafa Olua o macho matua Olembe alo for mai Ilea tua Olua ngalue ngalende uafua Walema failo uola fia chau tua Cha unayo cha chua alilanguna usifa alutinga etimu ilaina otino ma osi osia di popo esilau aina ositala Alimatnya bisi maunga Euma ewa kungisha Tau pula unisulu aulama Etangi ayule anganga Toe manatunai tua Le Manuia ni emele aina Oulua o macho matua Olembe alo for mai Ilea tua Olua ngalue ngalende uafua Walema failo uo
Ono minute te ai nei le tulai ono whawhiwhianga o pese so i whiloi. Ia pe ono mori atu pea a wā lautou whita whaafonga. Ia, atono tūranga na e awa ono tātou muru o fwoi whaatasi ai. Leanga o popo ngā o le soifuanga o le tino. Ia, ua tau mai luma, tau mai tua. Wale ngā whaanawe. O isi foi o le tele o whaalawe nei te mi pe ua whaina i fo le soifua ma le malosi o leisi. Ia ai a tau mawhala sau Asia. Ia atono e Suasua ato i tūranga whapena. Ia e mese foi la le au fia la iki ngi yaso. Ia awane ngalo. E mana o lai le kolimi le ne o le Asia. Ele mawhainga oka ngā kolimi. Pe a whainga kolimi ana ngai ke mga oi le aila. E alu whaatasi a mawai. Ioi. Ina ne e whapea le aila o ke le fia ingu lai le vai a ke mga o le kolimi. Ia. E ala fo o nā o ngā le kolimi ina wainu ma le vai. Ina ne e mawhau whapea ngā le kolimi. Koe wha pore sila i ke ai le mafola ma le vai o le ma le momosi o fōringa nei ai ina ua whai fwisi matua i le nei vai teimi ua le lea e le makangi le la le lei ia le la e le au ngala pe arunga le kurimi e inu le vai tau mafa le vai lua koe mo le kurimi ia ona e tanga ia ne lolea o ke le ilola iai o le pe e fesiri mai lesi o le ale matua e ngata i le mafola o fofonga i le matua le la e su e ai o e kali le te le iloa tali le fesiri na ai masalua e au ngā fo mo nai lo mātutua ioi inga ngi whapeange lau kara wau e le inga o la ko e au ngā i le kurimi i le ai e au ngā fo nai lo mātutua ai e tanga ia ne la li toi ina ua toi o lolo fofonga o le lo matua a wale whale tonu ai lo loto e alao na teu fo linga o si lo matua ia o le manu le lo matua ni te ua e alu ai tia ia o la ngona whapena ai ua ni e manatuane li toi ina o ua whake kenge le lo makua i kama o le pinko le alu so i ele o le na o le manatu fo o le tina o tamaiti po le tina o le aing koe keu po le si fōringa i ona fonga ia wala fo le whaasanga i ma oil to ina i o tūlanga whapena i sa o eali si lo makoe o mea e whapenga am whapenge i o tiro atu tiro mai i o kaulanga i esinga swinga like it le ala ua maua le kurimi ai o lua la le vai ma le kurimi pea no tala no atu ina ne e wha moe na le kurimi te manatu i ai i le ai e le au ngā pe aalunga le kurimi kauanga e kau mawhai le vai ia luatu lo markurimi ele umia ko kirkilo pia nana wa toila lata lo sweet 16 ia tulanga na o le tula mai 4 minute te ai nei le tula yondo to fa fe la fatalo fatu e le paia o lo tatu o mafuta after mai tulangi es o la langne lo to sai ni malo ma fio ai to fa fe lo ia tul si fonga o le tai o fo le ni vai o le aso talia pea tātou tala mai lo tātou o tunu ia ai a umal tātou pesel nei ia o tātou whaalinga whaapesi nisi usi mara whafong se lava nei aso i tō pulanga o sia o atu nuku e matao tia le fia popoto a o lato mata e tūngu i somo tau tai ti e le o sopana ai winga e se le sawa pe a se e ai sina mea e le au karinga ma le au kalafa toa tele o tō pulanga uana o le tata a i le awala fio ai whaaki ngā maka whaako i lalo muku maa fio anga e fe aro whai male fale o matai pei lava o lo o moe le sau ai awai ngau i le atu ni popo male fai ai isa ta lo fai i le valea tu lo fia ta male anga wai
tanga tama e le Fai'oa e whaingaruenga. Ai sa o manele I maua tusi pasi ua okay. A ua whaoa e le marijuana male o na fia tama le anga. Fato ato e poto o le tama ua maalili I ta whaingata. Isa, ta lo whai I le valea. Tu lo fia tama le anga wa e vame ona pe ai lo mata. E tu ua e lau ti whanga e le tai tai o si au o langa. Pa mai no stali mama whaau ngā mai o whautuanga. Matua matua e fe I le la whanau e whaasala po mai e tamaiti le whaatonunga pe a whai atu la ua lava sa o mavivi o le la whanau e whaase kola sipi ai emo ane o le ata e tau tau I le siku siku asini isa ta lo whai I le valea tu lo fia ta maleanga wa e vame ona pe ai lo mata e tu ua I lau ti whanga e le tai tai o si au o lana pa mai lo stali mama whaau ngā mai o whautuanga. Malo mis, Malo Miko. so le seki al fokuang. Ja. O le mele wei ku pulang al kakoku. O le kali upu ye ngai ma. Kongu wala. E ma fai ala se koi o mikasi me alo fai upunga. E moi. I. Okay Miko. Al waku kama. Wai ai fo nisi matua matua e fe I le la whanau. E whaasala po mai e tamaiti le whaatonunga pe a whai atu la. Ua lava sa o mavivi o le la whanau e whaase kola sipi. Ai emo ane o le ata e tau tau I le siu siu asini. Isa ta lo whai I le valea. Tu lo fia ta maleanga wa e vame ona pe ai lo mata. E tu ua I lau ti whanga e le tai tai o si au o lana. Pa mai no stali mama whaau ngā mai o whautuanga. Isa ta lo whai I le valea. Tu lo fia ta maleanga wa e vame ona pe ai lo mata. E tu ua I lau ti whanga e le tai tai o si au o lana. Pa mai lo stali mama whaau ngā mai o whautuanga. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Ea Rupios Tuna Market i te tonu ore ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mafa Samoa, tale ma moe, supo ma moe, a paparu sami. Ofu paru sami, moa tunu ma siu siu pipi. Sapa sui, so sisi, povi ma sima, talo ma fai. E whaamaria ino lo loto pa e whioto matala atu o a au. Ile El Rupios Junior Market i te tonu ore ai o Long Beach ile limalua tasi o Long Beach, California. Iva o valu o lima. Telefoni 50225 tasi iva valu. Every minute of the day, every hour yours. Omi te tonu lau olu au Baile te se ne ima Afiafi malu o le tama Baile lau ulu ne ima tala Le lau whaifa pito I te tonu Vai ima sae pape o se pomu Le la mai loa o le tama Se whaala I te Ngā pese ange so le ngā reo Sofia aile me mauari. Talo whai, I o le alo manatu ne nei taimi. Kaki koe mga kua ia sofo I o ka whai whaapusa I Samoa. Kei mi o le, ia mai se arka mare, I o le matu a inga se lau apopo e whai ele uparu sami. Ia leo kako nye tunu. Ia. Ke kausira fia se whale mo I... O le nā fwela tau whala awa tue au, peti sila fia le whale lelo au Rupert Juniors Market, le lunga Long Beach, ma le limadua. E maua umai nei. E maua umai nasi, te latu o malasan le au Rupert Junior Market, I ta tonu ore ai o Long Beach, I le limadua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California, iwa o valu o lima, o loo maua ai o tanga talo Samoa, tango talo fiti, pusa mamoe, pusa whai, tanga raisa, matanga ruau, e whaamaria ino lo whina ngaro malo loto pia e a whio atu matala atu au ili El Rupios Junior Market, ili ai o Long Beach, pe walau le telefoni o le 502
Lua Fafitu Tasi Iva Valu Valu El Rupers Junior Market. Sefulu ma le fitu minutu te ai nei le tūlai ono au nanga seali I Mexico ua mafutatu le tamaita I Palauli si teine o lo tātou atunu ia le whare tua ia fau o le au nanga le nai le mamau te le atu ma le nofuanga o lo mātou tautua ina atu ai lo tau pa ia ma lo tau mamalu o le sila vaenga tā ua o le au nanga al sunga ia rupio ma le whare tua ia fau o lo ia ina ia le Vico Western Union ia whaatasi ai lama le money transfer ia pia whai o fia lafo se leni fo ilo tātua tunu I Samoa ia a e awhiane la e whaatausi na fuauri fo ia wā ia tau mawhatanga o le Afiafi ia po o sina apa masi fo ilea wā le malu o le taiao ia o fia lafo la se leni Samoa e te le tui tinga ina la toi anga I se Western Union po le alava se money transfer o lo o e tausa ilia o lo ia ila mai tonu ina e le Rupio Stuna Canceria Market ia le au unanga le na o le Vico money Western Union ia ma le money transfer ia e lafo ina ai le se leni ma so swani fo I o tatu ainga I Samoa o le ua sfuru ma le walu minute te ai nei le tūlai ono e pe ona whaalau ilo atu le temi mo vai tā le tūlai fitu ia o le tātou wō masani ai a tātou Polokalame ma le au nanga le siwhanga le tai whau le whionga ia vui Seigafolava Masinamua pe a tā le tūlai fitu o lo tālia pe a tātou tala mai lo tātou atunuu ia e pe ona ngalue ina mai o tātou sui o lo I Samoa le whionga ia leilua ame tānielu o le aistemi ia pe a tino mai lea wha moe maua ia fsota inga ma le tātou whai news I Samoa whionga ia leilua ia ona moli atfo I lea walau tofi tā wha Samoa ia ma le nau e fia maua pea ni update mai le tātou atunu I mea sa tutupu mea ua tutupu ia a tonu fo mai ai ma mea o le a tutupu I lo tātou atunu pe ona leo toi pose lilo e lo tau sila atu I lungo leo penga te whailangi a tenane fo o le vave o awala le Facebook le wha moe o le whionga pata mea o lo o whenga iai le so I luma o le luma mauta o le Malo I matangi ala lua ona o le fia maua o se fsosani tau tupe mai lo tātou atunu o lo lātou wala awina ai le fsosani atu le ngata o le lautelenga o lo tātou atunu ia a o tama whanau fo ia le whioanga o lo ta apisolo I le lalolangi e tenane o Samoa ona tūlanga pe ona silafia I le whaaranga I nai lea o lo lātou maota tāpuai. Ia ona o le Samoa o le Malaia po le afi. E pe ona whaalea o ngai na umai la lātou malu I nai mai aso mai atu. O lo whianga iei lale pa I o le whioanga. Ia ma le lātou sa I ngā se leni le nā masalo se le radiothon. I luma le maota o le Malo I matangi ala lua I le so. Tūlanga whapena. Ia, wala fo I le fia awawina o se fōa I tau tupe fo I le pa I o le atunuu. Ia mō le toi tau whaia o se isi mila, o se ala fo I a wā sauninga I le atua. E tā pua iai lana whanau I tutonu o le whioanga I patamea. Ai lawa sitasi fo e fia sosani mo fia lango I le wha moe tāua ia o lo o whaia nei e pe a ora nā I lunga o le Facebook ia ala lātou wha moe o lo whenga ia I le so pe I o le whioanga I le kalisia
sunga i whawhengainga o le ao whaarupenga ia e te nani fōi o li ima whaipule o le ekalisia o lo whenga i le so. Toi whawheiloa i whatalo whātu i wō mpaanga a le siu whonga le tai a whau whawheiloa i atu siu tō whene a Helen a alo ulunga ono lo maftamai te nani fōi le uso i a Nicola Lau, Anne S. Charles, Susana Ioane tia i le ngata i lea o le whionga i a le levanga lua o lo o mafuta mai Sydney, Australia. Ia talo whalawar para Malo so i Manuia, Lydia Erickson, talo whalawa Malo so i Manuia. Ia teina ni whaile lau te lenga o le atunu mafta mai i le tautua le sa Afiafi Le Fai'oa au unanga le siu whonga o le tai au whau. O le tātou mata upu i le ni iaso. E pe ia ona whaalau i loa atu sa Afiafi Le Fai'oa. Ia e pe ona wala au hina ia o ele au unanga le siu whonga le tai au whau ina ia o whaonga ina le neia wanoa e watua i se whaamalosi o se whawhangu a le au unanga le siu whonga le tai au whau e ala i mea o tātofi tū mā tānga nuu. Awa o le tele o suinga o le soifuanga i nei o na pō ma le talu fau o tātu iai. Ua whapena o na iai ma suinga o mea alofa le atua e ala i o tofi na tuuina mai o tātua ma o tā mātua ua tā oto mai te sā. Ioe. O le isia mea pito i sili o na tele le suinga o lo iai. O la tānga ngana. Ioe. O tā upu matala. O le ngangana na fatu e o tātua te lea le suinga. E iei sia ua vaivainga na o au. O le isia vaenga o loo ma losi la latu tālai ua li liu ai le tele o upu ma le wha leonga o upu ma wha seina upu o le au wha tupese. O le au wha salalau i lungo mene au neti o. E pe iau na ua matu se wha ta inga. Au tau manatu ane i tūlanga ua vai na vai ina ai le nofo matai o le atunu. E lua ai tu ai ngā matai. E uina ese tūlanga o le matai tamali ma le matai tūla fale. Ai pe e mafua ona o tā ua le melea o le isi lea ngā luenga o lo whaseina na tānga ngana. Ma upu e whetu una i manatu ma le tautalangia o ni tofi o le ufasara lau le tio e me se fo le media le tātu atunu o i Samoa le anga i tala vau le soifua o nisi o le media o la lātou manatu atu langa maualunga se tofi o se i se po la lambo le matanga luenga le malo e oha i whaipule. O na whaalangia leo le awhionga mea uma. A pia ona whai atu. Se mai vainga si ufonga le tai a whau malana Polokalame o le sa Afiafi Le Fai'oa. E le i te tau ona whaapea. O loo iai te tonu o le maota whono o le atunu i lana pale mene. I sao se taimi lava. Ia nesi o whaipule o le tu ai ngā matai o tu la fale. Ai pina na se ei mea le tofi whaipule wa fionga mea uma. E o i le talautala. Mana tua. A tautala le matai tamali o le sau noa. Le upu sau noa e ame iai. A wha o ngāla i se whai upu. Ia, o le sau noanga, o le o sau noa mai la fionga i le li whaipule. Ia, a la vane malosi o ta uri suafa. Ia,
Ai o se fai pule fo le o se suafa tula fale. Ia o le o sa no mai ia le fionga le fai pule le afionga alu fo ima le afionga e ka uele le suafa matai. Ia le fau tuanga ma le tuala lo atu o le si ufonga le tai fo. E le leia le malama o le au fasala lau ma le media. I tūlanga whapenai fau tua tu le si ufonga le tai fo. E lea o ia e lau puata ma whainga. Aina o se tua lalo o le si ufonga le tai fo. E ala i lana Polokalame o le sa A Le Fai'oa. Ia. E te musu fo ia mai se suafa o se fai pule o lo iai le mauta fono i le temile nei. Ai afa pe o iai se fai pule ia se tulawa o se tala e whaateitai ia vea ma whaatetainga. Ai wa pe o se fai pule suafa ia pa fai. E matai tula fale. Ala alu la se whaasala launga. Anisi fo la whaasala lau. Ia na whaapea lea o se whaatetainga ma le nganga whaalualua. O le o sa unua le fionga i le fai pule. Le Fetalaiga ia pa fai. E momoli lana whautautanga. E tu sai o mata upu sa tala noa ina ma whela fua ia i le fono. Fai tula fono le atu. O le nā. Na whautua atu whapena. Tala vou. Faisi mua fo i o le sila fia. Ai awa e le manat i le tangata ua alu le ngaluenga le whaasala lau, po le alavole, e le lei a le fesili. Ta ua le fesili na ia manino ma malama. Ai le o le alu pōngi sa whaasalo atoa lapa. Ngā fionga ia leo mea uma. A fionga ia mea uma. Iwe. O isi ana maenga e. Ao le fautuanga la whapena le sa A Le Fai'oa. Ma le unanga le si ufonga le tai fo. O le akako ke pese ua sui le tausanga. A mele te vaai e se stepu i lunga atu o le stepu le nai e al tatu level nai e. Tatu tamo fai e fai se fesili ai tatu o sao e akako mesa fai le tausanga. E leo fai teoina e tatu i tatu mesa fai. O se fautuanga lava mo le media al tatu atunu. O lo iai le au mātutua i lo tō whaiva. O lo iai le fionga i le ali i le alo ali. Le fionga i angal mo le mana tu lou lava. Ta ua le suafa. Ona o sina ta iala. Se fautuanga. Ai mi se fo eo sautu o lalo ngal mo le mana tipi au tangawaya. Mo na yo uso na yo tu whawhine i le la le ngā luenga. Ina i whaatonton whalau i tūlanga lea. Ia ma tupua ne ia ma soifua ne ia i le ngā luenga. A ua manino ma malama ina i mea la aitia. E ono lape la pea i le unanga. Ia e tainane, o lo tātou whaiva, e awa ona o tātou tala noa i mea moni. Mea ua tonu ma ato toa. E lea o ngā ona o tātou sa ili ni mea moni i tala e tātou te whaita tala solo ai. Ai lape la tātou i le whatino ino a tātou ma tānganu. O nā se tua lalo si whonga le tai fau. I tūlanga whapena. Tūlanga o le au whawhiwhia e ala i pēsenga. Pea ona o whawhautua so o atuai. Nai upula aitia. A se le whaaleonga. O le whaafonga fo ia tupulanga talavou. O le a whaateta i fo. O na alu se i ale o le. E iei le upu le pe ua. Walangona ma mai i lunga i le temile nei. Ona o lo i tonu o le tala noanga o mea whaaporkiki. Le upu le whaapea o le omi whaaniu ale. Isia ua mātau i ai. Ma na ia ua mā whauwhaunga whaiva vale o lo i ai. Elo manatu e le o le omi le sa o le upu.
Lea ngai mawhai ona o tātou o maia mea o lo whaatatau, ia le upu. O le ale mea. O le niu. O le ane mafua angai tā ua ile niu ile. Pe a whai la o le omi omi wha niu ale ale. A wāwinga upu ia niu ma le ale ale. Ai wha whiauna wha atino ia ile omi omi. Ioi. E awa anu tātou mawhawhau mai tūlanga ia. Lea ngai pia ona utala noan. Na utala noan. E ono wha se ina le kili vaina upu ona tāngangana ili wha longo. Tautala. A mai la se upu e fau i lau whaalongo, ai se ona a mai seisi na o whaalongo ai. Ona o waru se ai fo e ale mao. Alu atu la ua utala i leisi uso e fau fo i lana whaalongo lea upu. Alu se ma ua pasi se ai a ma upu o la tanga ngana. Whanau te lenga i lo langona o le mea. A tātou wa ai le niu ale ale. O le niu o lai mosui. E le ima losi ma matua le leilo na ano. Se vanga nā ua mamata le lei. Ona whato a so o le leile o le ano ma ua malo te isiane. Ma neia e le tau mafa. Ai e isi niu a tātou whaongaina. Tātou te tau atu. Ele tutusa uma vahenga o lona ano. E omo omo. E ilo manatu. O le opu le nai fitaui mo le niu ale ale. Ona se leo o le whaaleonga. Langa ua le vano o whaalongo le upu o le omi omi. Aua whaasoa u langona ma. Ele ai longa o le omi omi le. Langa e tasi al taimi tātou te omi hina ile. O le niu o lai mumua. E kasi ale omi le lima nguki le ipopopo. Ele whaapea la maila le niu nta omi omi mea se ka ango. Ele mwhainga e omi omi se a. Sali mai asi na ta anu le nā se i lambu lambu ane vane le whaafonga. O le omo omo whaaniu ale ale. Leanga e tae atu la ma ti tae atu le niu. Ka koke vai e ia a ango e omo omo voida. Elo lango na o le saona na o le upu. Omo omo whaaniu ale ale. O lona winga. O se mea le o le lei. O se mea leanga. E le te tauna ave i luma i ni malo. Mani tangata e whaalolongia se mea whapea. Se ano se niu olo omo omo e le au ngai le tau mafa. Ka koke omo ia ima. Whao ngai tātou. Ia le foi lai whape mai a sosoania muli. O le lomi lomi whaaniu ale ale. E mana ia e whaalau tele mai a sio langona. Lau fionga muli au. Io e. Awai. E pi o le ua alua ia le upule na o le omi omi whaaniu ale ale. A whaawinga la me whaatala noa ina. O lona winga o le nā tia o se mea whaale tonu. Pela o na iai whetala noa inga foi ina ua sāu noa mai le tae o le tuangai. I tūlanga e pe o na iai ma tā upu foi whaaporkiki tono whainga malo ili ni mai. A pe o ma fua una o mai. Se o tātou tala noa iai a mai sau tō whinangalo. Tātou tau whaifi whaasoa i ia mea. E ma whai fo e ona o tātou a vesea le omi omi po le omo omo po le lomi lomi mo le niu. A tātou whetu whai fo le upule o le ali ali. Ia, a wae pe o le mātau le nā. O le tele o le whaale tono o le tāngā ngana o iai. O le whaalongo ma le tautala. O isi fo i mea ua whaapupu upu. Ia ona le ta oto mai e ia leo le ngana na whatu e o tātua. I se tūlanga e mawhai e ona o tātu toe whapeane o lo tū maua le lei o le mea sina lo tātu.
Ia. Ta ilo ia i sofi na ngalo. O le ua, toi luas fulu mo le tolu minute o na tāne o le fitu, pea ona o tō whaafonga mai, tā le tūlai fitu, o le tātou wō masani, a le siu fonga o le tāu fōu le fionga, le tā masātua la vui, Seigafolava, Masinamua. Tā tu fo stato pese lea, ia, a wā fo ili lau tō whaafonga angasama. Le 5 stars mala na whaafianga, whaanofongofia i fo i o tātou langona, ma manatu, a o whianga iai le paia ma le mamalu o le atunu, ma whaiva fo i o le nei aso i lona anga i atu i le tau whaai ungo whi au mga luenga o lo whianga iai le nei aso. O le ua toi luas fulu minute o na tā lea o le i tūlai fitu. Whaafitai lava mo whinangalo e peo na māua atu. Ioi, ona ua whainga tā tele ona o tātou sā ilia i nei ona pō. Ia le saonga o upu o le tānga ngana. E pei ona whawhatu mai e o tātou āma o tā mātua i te miu mamai. Ona o le nā lau lo ulangona iai ma le mauti noa wa i lo loto. I mafuanga e pe ua le longo le le iai le wha leo ngā upu ma tau sue ia le tonu o le wha leo ino upu. A wā au tātou sa ilia i mea whaitino. Ona le moni lo leo le wha leo ngā isi upu o tātou iai nei vai tau. Peila o le upu leo ki tala noa atuai. Le fo ilai fa soa mai ai la tātou au mafuta. O le finangalo le fionga ia le levanga. O le niu ale e tutusa ma le nātia i fatua la vai. Tanu, awane iloa e sitasi. Ia, niu ale. Nātia i fatua la vai. Ia e manino le ia le tala na mafua ai le upu lea lau fionga le levanga na tia i fatua la vai moni o le winga le na o le faa winga ina o le upu lea o tātou tau sa ili nei po lea le saonga po le omi po le o lomi po le omo
A wā a tātou wa aila I tūlanga na ole e ana tia se mea awane I ali awane I toi tau talangia awane I loa wangata ia tātou no tātou I loa lea mea e te taula ia I tātou na tā ofi o tātou langona awane I tāla ia toi whafuma whaalau tele ina mō le sila fia lau tele ioi ai whaftai tele lava I lau fionga le levanga I tusai o a o le vaenga te tawa ona ave lo loto I aile tātou saili. Po le ale fisota ingo le omi niu ale. E wi ona o le o tātou manino I le winga. Ai a tātou aila I me whaitino. Ia le foi lana wha manatu mai se tasi foi o le tātou o mafuta. Le isi upo e tau iai to inga anu nai e omo e mo Ioi. Ai pi o le omo le nae. I sea wā sa ili whaane atoa. O le isi upo e tau no tātou tilo iai. O le ale. Wai whai mai le whaawinga ina inisi. O se mea maulalo. Ai a tātou manatu fo I le isi winga o le upu ale. Awe ke fia kofo ma e ale mai fia ale mai. Wa e loa. Whautala I le ese winga. O longo winga. O se whautuanga I o. Awane e tau mawhai e anga mai lo marosi. Pe le whautua mai fo sisi e tau. Ali isu e fo inga kofoa e fia ale mai nge. Ioi. E le whai ngofia mo oe lo kau mawhai kofo mai ale mai nge. O lona winga. O se lapata inga. Ina ia o whae te I se mea. E atangia mai lai lunga o le whae te o le winga o le ale lea. O lona winga o le fia tofo I se mea. A tātou sa ili la po le ale me maua I le tofo. O le iloa o se pe whape I le malosi lai o. Ioi. Ia e whai mai fo ini mana to se mea e maulalo I le po se mea fo I le alo ia. Ua fete ina ia langona ona o le tele au mea ia la tanga nu. Ia o le winga lima uai o to ina male au matutua. Ia au ngā fwoi e tutupu ai o tātou langona ma manatu tā e tau te whaaloloto ina ai la tātou saili. I mea ia e te tauaona a toa le malamalama ma le manino ia. A wā a ufai ala le fesili. Ina o lea o te langona e pi whaale whetau I le omi I le niu ale. O le ala le vainga ma le whaawinga ina o le omi le anga I le niu ale. Ia. O fesili na e te tauau na tali. Tauau na mau se tali. E te tauana I loa e le tangata whaalongo le winga tonu o le whaonga ina o le upu. Ina ua manino le nā e le lei le whaalongo o le tangata whaalongo. A le lei voi lana whaalongo e te taunto e fesili. Ia. Ai e pise I e teleani vaenga tātou te le mauaini le sona I le tau whaatonu ina upo o le tāngangana. A wae le pauaila I upu whaale tonu o le ngangana Samoa. Te le manoa nuai upu a whaaleanga ina I nei ona po ono suinga. Taruaila. E le kiliwaina. Pe le o le o le whaalongo a le sa kiliwaina ia. Ia ni upu. O le tātou mata upu la e talanoa ina. Ia nanga o le wala nata mai taimi o le tātou malo. Le tōs fu mat 5 minute o na tāna o le fitu. Ai
E pe ia ona tau mawhai e mai ni nei vaenga o le tānga no tātou te mafofau antili pe ia i le taimi ma le taimi. Se o tātou mafofau ai le isi tū ma le isi anga tātou. O le whaasoa ina. O ni tau mawha. Po o ni manuia o tātou maua. E iai ona o tātou maua le upule na o le whaasoa li ma le lei. E au ainga manisi manatu manisi upu ya e le lima vale le whaasoa o lo winga e le whaasoa fia whai mea le tangata o lo whaasoa ina ni manuia po ni mea lofa foa i mai le tua ya ato no ala ise teime o na o tātou taratara noa le iai ya i mea o lo ali ali matutupu mai le teime le ni po rasa tātou i loa iai pe sa tupu lea mea o le whaasoa lima le lei. I le tele o tausanga o lo tātou malo, ma la tātou whainga malo, i lo tātou tunu. Pe sa iel tūlanga nena, o le whaasoa lima le lei. Sau se teimi o mua pe a mai, a le teimi ma le tātou malo, ia un tātou whena whalafa i le ia. Suma 2 minute, tāle fitu. Ia, tātou peselea. Ya walau to Fofogaga nei te. Besemai no ufati shalala la shalala ileta